Omwancho murigereria o Kisii Hot TV naende nigo twakwariganirie ase entundende ase emeroberi yaito eyo tugenderete gokora gokomanyia ayebuno omogusii andonsi asore ime ya Gusii ime ya Kenya na isiko ya Kenya. Biyamo na mashabiki eto bari muri chinse chia isiko mugenderete kobwatia emeroberi yaito kera arituko. Maritane ngoro kwa Roger Sigichana gose kaka Sungura ekero tore na akina fundi wa mitambo hapa babo Dani Keriga na babo Kurukuntu twatarire gocha ige binyoro erigotaka gukomanyinga nararia ya agenderete ase metandao nigo mwegure amang'ana igoro y'omonyaroka oyo siribo gumabwaye ime ya Saudi Arabia agesto karanse tebuno roche gigaiga nigo tore ase constituency ya South Mugirango ase kenyoro yokorukunga Nyantaro ward ya Boikang'a ase county ya Kisii twaikire sobo alisi mura Nyamose oyo osirera ime ya Saudi Arabia amatuka abere atatu aerire nigo twatarire gaiga erigotaka komanyanga tato mwaboningo mama mwaboningo ng'ayamenyete naende oboguma bamenyete ng'akibore aiga nase asogete bwoye asanyomire no twikire garero erikugani komanyanga ng'ake oboguma bwaye bwarenge atararuga aiga nekera arenga aria nigo twamanyigwe buna tato mwabo oyo ore father in law nigakorokwa onchari obita oyo bono iga ore the late gose osiriti obogoma bwaye bono iga nigo batigarete na mama mwabo mother in law oyo ikaranstance amo gigaiga togochiko kwana nere atotebi ing'aki kero kende gokomanyia asinini nigo ekera abuna asirete nigatigeta abana batatu abamura babere no mwana yo menyaruka kera tokote mungo mwana omonene igare miaka 15 abamura babere nenyaruke yemo umwancho murigereria kero kende abantu bari bagenderete gochanga elio ko make sure ng'aki omubere okuruchinsemo chiria goikaga Kenya erinda omerene na abamwabo aeniwe ase enchera ya maskani nagikiagere twikiraiga oise kurigereria aiga no environment bunerega nabokora mabera inga ne family etari kwenyara naende ande abantu baitu bari chinsi chisiko nigo barure Gusii kwenda kwerigeria ase ng'encho botaka nemechandende erinde erio chifamily chiragere gosa abana babo baragere ntagete nkwana no mongino raiga oyo ore mother in law atumanyiriye tanga kyakorokwa naende nki kyarusetie omanyaroko yeiga akagenda chinse chiri cha maiko nande nga kyaruetaiga karibu sana omongina ng'aki omwancho matagereri bwaire mwesi bia mono ntebono mutandao na seng'encho omwana oyone maritane kyokorokwa magire tukwamuka nkoro konchari bwane no gaiga karibu sana bwana omwana oyone niga arenge bwane gaiga mugaka agasira agatiga ase akabake timbwati oboremo bwo bwarenga oboke omwana yakarora ntogocha gotichana nayo oboremo ekera chwakekeria kende ekeria akarora ng'a bono egento ngokora mama ndari nomomura tiga nsoke ndigie egere nyore etongoro nyorere ekeginga egere ndendere abana nainche nagotire igo ndekere amagoro timbwati nguru timbwati egekuba igo mbwate obokong'u egere ndore gose ningosukia ake na abana aba bane nyasaye omuya nkaigu ng'ochire nkamoirania omonene mbuya mono bono ekero agenda bono chinse amatuko amake oikeire ase toigure buna ngochare nyorire ekeginga nyomba tabwati nonye echikoni na akanyomba agake ka obosae baagachete nkabwati kende emeno nainche simenyete nabo menyete kare igo rende obokong'u obu nabwo bwagerete omwana agesiarera isiko gochia korigia bono ogochigocha kwaye ng'a ngochare tariki 10 nkonyora ng'a mama naisire goika abwo aye bono nganya nkoigwa chinsa chiabeire isane amo nkonyora ng'aye omong'ina naki igwa omwana oria okure koba nogositoka presa bono nkorora omochando goikera bono iga nimbwate gokumia okonene ase omotandao namabera morarore ng'a nchera ki nagotire ndanyare korenda abana aba batatu na omomura oboreri bwa abana na obokong'u omonto omomura ocha goikaransa na abana nainche omotandao timbwati chinguru nkogenda riko gekuba tindi konyara gokora na abana aba tingocha kobabeka riko goiki bagenda esukuru naro nkobasaba amabera ng'a gaki mobwatera na abagusii baminto more isiko morore amabera gocha ase nkeye natigaire na abana aba bane mbuya mono sana ase ogoika karibu sana omwancho morigereria koreng'ana buno omong'ina oyo akwanire oyo ore mother in law na amabera amanene nogokumia okonene naende nigo togosaba ng'a ndonsi asore igo twacha anene erinde okunwe na enchera efamily eyiga emenyete erinde eri banyora obokonyi korusia oyo mwabo chinsemo chiria chia Saudi Arabia bamoike igaiga
ritang'ani omong'ina ekero omwana oyo arenge ari ngokwana mwarenge nere kero kende ogotebi ng'a mama ngwetera nde mechando gose ngochandunde gose naetera obogima obokong'u yaya tarakwana yaya bokong'u boro botintong'aine nono omogaka oyo tagoteba nare mbuyare tigagoteba na mbuyande inunga nyengochande bono obokong'u nobu obotang'ani nobu bwa ogokuoka no twanyorete ntabwate burwaire bonde bwensi nabo arenge buya pi buna arenge bono ogokuoku naku totamaeti ng'aki tokonyora oborwaire beke buna bono ntomaeti. Kero kende emiaka ere ngaberire chinsemo chiria chia Saudi Arabia goika bono iga buna togokwana korwa gachiete bono iga gochiachiete emiaka eye nere ngaterie ebere na enusu gochikoera ebere na enusu koreng'ana naye bono okobori kwao nkoroki abanto mbari bakorigereretie abange kero kende abamu abo bari bagenderete gochanga bare chinsemo chiria chia isiko naende batagete komanya ng'a mbokonyi kimoganetie ande korwa ase bare inche obokonyi bwane gaki ase omotandao abanto baminto more isiko na obokonyi morabe mogokonya enka eye iga yane egere abana aba iga basugumerwe egere banyare gosoma egere bache gontugekera nabo rbu bache konyora omomura twae chinguru banyare kondenda ekogera tinkonyara obokong'u nabwo obo mbwate bwogonkonya gaki abanto baminto morore amabera gaki monkonye enka yane na entaka tebwati kende mbuya mono. Mwancho morigereria ntagete korakwana na abamura bamwabo oyo sireire yani abare omura bamwabo omusubati maete nagote ng'abo gotang'ani niga anywomire bono ntagete okwana abamura bamwabo mogakoye tari aiga naro lakini goika bono ekero twachaga iga titomonyoreti konyosokerwa gochikorera abanto bande abo babwate chimeeting ao atambe korwa iga nase tore abo bagenderete nere komobwatesia erinde riarore ng'a omong'ina oye gose omorugi oye oikiwu nka iga erinde amoene enchera ya masikani bamura bamwabo mbare iga iga babere ntagete korakwana na oyomo obo gose bonsi batwerese ng'aki emeroberio egenderete goika bono iga omwancho omorigereria oyo iga nere momura omwabo oyo osireire oyo obwate obokong'u ntagete atotebia amarieta naende atotebi kero kende ng'aki babangete emeroberi nkaga iga naende ng'ai baikeire karibu sana mbuya mono ng'aki okorokwa erito yane ngori kupita mokwa yes oyo gwanchari ende ganoka oyo minto nabanchirete morugi oyo akagenda South Africa Saudi Arabia Saudi Arabia ekero achieto naitire gotegwete bia nochire korigia atorentere abana egere basomere bono goika emiaka eyo yonsi pi akorire na enusu egochikoera ogoimoka kwaye ngocharenge obwango bagochikokwera kero totegerere tokoiguna igo iguna yabeire tukaba togositoka sana paka bono iga nturairana boronge ase ogoku kwaye bono egento ngosaba aba batenenerete omotandao bono ogochaga nono okobanga twasinywa kobanga kera ntoranyora mwerekeo na rero abakori egasi bobisi bachira nari torache tutwara obwaigenu na omobere ngokora kere kieke ngochore bono twasaba ase enka eye twasinywa kobanga nono okobanga gweka ntobwati nguru chinde nimaete nabo obisa mbaratwareche bong'aini bonde bararwa ogokonya egere botokonya ase enka eye nono emeroberi yaye egenderere nono ekero bakare bagocha ndegera morente Kenya nabo togosaba Nyasaye aike buya na abanto ba Nairobi bamobwatera ogocha nabo toragoke kero kende mobwate monto onde korwa chinse chiri chia isiko okogamba nainwe abatebi ng'a omobere oino iga ore iga obekirwe ase egete nogachire mobwate onde yaya oyo tobwata omwana oyo togokwana mokorwa Nairobi etokomotumia obori nsa chinde otokanete ndaikera aye bono twasinyire konyora obomaene na mwachaka bono moratebe obomaene ng'aki ase akare twaikereire igo bono ng'ang'ara amang'ana achake koba buya ntoratwara gosua nono ogokwana ntoranyare ng'aki togokora kero kende buna efamiri abanto bari bamoruseti nka bakamoira chinse chiri chia isiko mobamanyete gose mwamanyire onde omorusetie bakamoira paka bono iga ntoramanya paka nono aba Nairobi chinduko chiane chiro baramanyana ning'o omoruseti korwa naende akamoira lakini ekero arwete nabakerete esimiaga batai nachire naende agatwakire okwaeri lakini komanya omonto omobwate kogenda ase okorokwa omwachenti ntomomanyete ekero arenge rogorari gokwana mwarenge nere ase esimi labda maybe obaakera obatai mbuyande maybe na aya omonto bare gokwana komo
nomogakoye. Kero kende ering'ana ria omoiso momura omino buna are gaiga nkasikia gokora eyio kero kende eranyare ko kero kende eise gotoka ng'a omoagent otokire naende tatwara ogokonya koreng'ana buna enchera arabatebie gose onde tata okomokonya kero kende egasi kegokorwa nkaiga ya okorosi chibese monyore ng'a mwamorusire are Saudi Arabia. Buya mono, iga na tore iga gasi teiyo ekero twakorire egasi ya mondo oyo riburwa twakorire gasi teiyo naende egokorekana. Teiyo toratana ebesa nere egasi nere ya chibesa toranyore egere tokonyekere. Teiyo pi. Buya mono naende natebiwu ng'a eanti yaye noere yaani kamati yaye noera ng'a iga maete chikamati ngotebani chire obobisi nabo oranyore ng'ere nabwate kende eki aranyare gototebia. Karibu sana. Buya mono gaki. Ng'aki okorokwa? Ase amarieta ngorokwa Caroline Nyaboke. Yes, Caroline. Onchari. Bono gere gochiboki tutwaria. Mwaka nakorokwa Peter Ongeri Nyabuto. Nonye ninche ekero naigwete omwana ominto akeretwe esimi ng'a kamati yane ngochare naende nkamanya koigwa ng'aki naakeretwe ngochare tokoigwa ng'a yaya ng'osire Jumamosi botuko. Korwa erio oroche yabeire engaki sana tokanya korigia nonye na omwana oyo ominto iga akumeti nonye na obongo bwaye obeire buna ebarimo ase eng'encho tarochi iga akobwati oiko oba ase eng'encho enchera ekamati yane yachiete igo yachiete mpaka Nairobi bakaba na agent ya Nairobi na eyaga aria bagakwana bagakora bakaigwana tarengera bweka narenge na egroup enyinge akagenda. Bono ekero agototebia ng'oikire ching'aki chiogocha tomanya konyora ng'a bono taiyo ogocha nabo tore na ogokumi nonye omogaka oye nabo are na ogokumi okonene nonye ere buna are bono ganga buna ebarimo tari monto oragotebia gento iga orengereria ase eng'encho gakobwati onyora yaubire ntorochi bono enchera tokobwati gaki igo togosaba gaki motokonye gaki egere tonyore ekamati yaito egoera korwa aria mpaka iga nabo ere egasi enkong'u ntori kwenyara natigete abana bono nonye na omomura nchera teiyo pi akwenyara bono nabo toganeti gaki mbuya mono ogocha kwaino mwacha motokonye gaki tonyore obokonyi. Egento gioka nkobatigera momura ominto ganga buna ebarimo gento nkeiyo arakoerese aetanetie omorebi ase eng'encho obeire okobwati oiko oba bono garubaine. Bono gaki Chitariki renge abwenerete gocha nka iga Kenya. chitariki yatebete chitariki 10 abwenerete gocha Omotinyo okarenga. omotienyi oyo iga chitariki 10 ekero abana bagochi koigora Omotinyo gatano. omotienyi gatano. Bono korwa abwo omotienyi gatano tomanya konyora Jumamosi okobwati okwo ekero tokobwati chitariki korwa Jumamosi yaani korwa Jumatatu Jumamosi botuko totebiwa okwo. Kero kende ng'aki mwanyorete amang'ana ekiagera ngokwana mwa ekero arenge moyo ngokwana mwarenge nere ase ekero arenge na omogaka oye rende ensa chinde bare gokwana nere naende nakwanete nere okomotebia ngochare. Bono ogocha okwo kogachi gokaubera iga abwo nabo yabete ogositoka okonene nonye intwe nabo tokumeti. Inwe efamiri ng'aki mwakorete mokamanya ng'a maybe kero kende Na omogaka oyo ototebeti bono tokaba na ogokumi mono mpaka buna tokumeti iga omogaka oyo ekero nobwatiri yaani obwatiri oiko osinya nonye twateba ng'a na omoiko oyo korwa Nairobi omoiko oyo torate ng'a bono arimeti mpaka Kisii. yoika bono taramanyekana. Yarimeti Kisii. Gwetera ase esimi twanyorire James oyio ore omogaka onyagosira oyo otarenga amo naintwe iga lakini ase eng'encho chishughuli ase eng'encho twacha korekodia iga ntoigete komonyora lakini gwetera ase esimi twamonyorire nere arwete aratweresa amakeigo igoro ya omong'ina oye oyo ore chinsemo chiria chia Saudi Arabia oyio omobere oye otakire koretwa iga Kenya oche koeniwa chinsemo echiga chia South Mugirango. Kero kende James gwetera ase esimi notweresa ake ng'aki omong'ina oyo arwete iga akagenda aria naende ng'aki kwanyorete report. Yaigete tarehe mutinyo kane tarehe 25 tugakwana omong'ina one akante nakure chingaki chiane chiogocha goika omotinyo gatano iga tarehe 5 nakure chingaki chiane ngocha Kenya. Bono agantebia nabegekire gokumi naende bosongo orusi biogocha abana esukari na kende egere ngocha gocha tarehe 5 omotinyo gatano igo torengi togokora echiara tatu ya burungu korwa echiara ate na chibasa korokani gocha iga tegere tokonye kende. Bono tugaba tokoganya rende omotinyo gatangaikanga genda mwakere esinyagante yaikire mpaka egere ngocha kwenda airport egere nche nkoripoti ng'a naikire airport gocha ng'eri gocha. Rende gocha goika tarehe 2 omotinyo gatano goika saa 6 ya botuko iga nkanyora esimi egocha korwa Saudia.
kwendo ile ndo muntu yo sauti mwarabu kombori ana makanya kama teyenje na makanya kana chesinya kakitacho na ndetende mandu wakitale tatu wagakia urene nga sasa iganga chiwatema wake simu ya mkane nganyate man galikana chika chatema kagita ko mpaka sasa nganyate yoso bano kurwa vunga chinga teke step ko liyo musa mo kwendo mwarabu ule Arabu lenda kana chwa ke sini kanya no mo ngina yo ko sibwe sini taji kon te kele anda kana chesini kirana changa anda so mo to lengi ko manyete ki Arabu e ko muswati ke tenga mo wori nga matete nje mate ki Arabu e nje mo ngina ne to ne ya tabu ko tindo chinga tinyane on kama te virende kara tema ko ra kwa ne ki Arabu chano manyete changa to ke sini ko sala ndamba to te nje ko ga ba ke sutko agere rende tumanya ba konyo monde mbo chando ndanyora Nafaki tukake sini yu mwarabu utake kinabugo sini Faina rega tukake sini yu kasa tukake sini oro almost 10 times Taji kubogori kia tukake kwa kachisa ranto tuwaka tukanya mwarabu uli olimirie sini Tukakira tuweka maragaba na anto weke situ weka sama jamana tu tukana wake sini yu si tukanya rongo mwarabu esi alimikie sini Kabali tukolia Friday, dane tukasema msambiri, kajambo kubogori agante, nga bano sengenge kinse kina baranya na libaraide. Ikataba ya time ngo ikasatisa kama gaso. Karache kama gaso ikatama watu sini yetu kanyanga mwarabu wataki kubogori sini. Kati bana kabano kukinya kwanane. Amanda ko na sende. Bana sini yo mongo ne kana kulimye sini kurwa ruweta yesi nyana dere on yoka. Wana chari na getu sinyeri ngo kuri mambi kanyarira ofu ko yanda butase bukaira Friday bukaira ofu donne like Friday marwa singa jota make singa kanya sieri nete kaira nankara kuri Saturday kaima kamandi na ndika jota sinye yawe mwarabu ye limete ngati batende yo mongino singa nya limete kurwa vunga imukie chikumu ngala tena kianda atika ngapata kwa imukie chikumu ndiyo mwache ntikere simi yani achete ka sema namba yo mwache ntimu sikia ibu kurwa sindungu ali sindungu bono ngarwa ronga kiranga tati ngora text step kianda atika na bora ya mukungu ane naru montole very sharp onye simi ya sirte na bago text step yo kuri simi nga egaranga kiranga informu kigendereta bono ngakira paka chisiga kajamba kuma na matana sange komena ivire na ndeka jibata wake sinyinga nyateyo bono ngatake step yo kwanza kuri yo muntu ngani ole wate namba yo mwache ile namba igata kutoka namba igatoka kitu kama saa 1:30 ya ali sindungu bwana na kutoka nyora Kerto abekire kireti siga esimega ngati wesi ni kurusauti bantu wachese namba yame no mwarabu eno moya mwara atali bantu no mo Afrika kwante kurwale ko rana abantu bali ba office wana kara kesi nyo kombori no ma etali singa matayari singa mo singa singa matayari wana kara manyete na kimore kama kama tino mo minone mo ngino kapsa na ai sabana e ga kimbi yama no pore wana para kindi gari ngo umuntu kurukumu ikuriyoye kama teo mwe wadi mara arakenenje unless monte ya mwa aganganti ko ko report ya singe njo mo yo tata ko report aba aga tanyo le report inga inji ya ndre tega ya nda wo na banda wono ya nari nari bakarwa bakamata yono naye nginari kabisa enga kinga kabole nga yali siali simi aya kitaka kwa mashine simi aya teyo mondiye wana sale simi mno kwana yonkwana na kataya araraka oyo linde karona gwe pote ma tenje mbora nganza kolera bano kurwabo akarwororo akalenda kama matayona akakia akabaka kamakara kama ntamba karaye bano ali sasa wenga yale ko ki yani alami mutano kutuko yako kiara ni ali sikonyo kule ngati yayo go tenda nkina ko prega na ali ya plani yani ko prega sasa mucho ya maragini ya ali ni plani yani
ono yegitari sekaraba abadosi barwari baikire so nyumba mwabo bakanyora ari siara ira se machine cyanga igoro eturegete bono babachikumuraga yo nakanga goita babana gabachikumaya bati mubeke gari emergency kunya gitari bakanya gita bagatabi ukure bono ari siga kwete tari moyo pole eba kusabure nde abantu bagaanza gukuraga abantu digoli radio rotirikaba kandi se police post ya matwanga basigaje bakumingi kia beide bagaika bakara surende karawe nande yata magwage rukanda kara sesem kawanga ya abantu ambale ukura ubutali ya tali barenge banyorire umuntu abukure no kuba bakenda into bantu pera ndene ryoge yana abantu bakura re ngale nyomba tukanda kuriyo bakanda kuriyo mwache egara bae full information yo nyawe kanyaro mwache ndio ya limit yesini wane kawaye akabanya limit yesini bagatisha gatalinga siyo mwache ndio musati ya sindumwa kalike message agatero nje ndao ne yanga ketalingia ntika paka mambia gara confirm mbateri ingakurikere message yeyo ari gete message go chaso agetere nto chije bono nari konyara kubona kende bono agatukaga bakanya gabatige message ngiye tiatukanya paka mambia tatu yagara tigun information kyako kasatatu gaga akesinya gasaba ya report nje ndaba no mana tiankon fauli kuri ara yaro ko ikamara pa sakumi ko hapo agatubuli namba yo mo abuli agetesimi tukamwanya ya wacha ko batayemi namba iwa tuko nga no makanya tukabuwa namba irende gatumwa ofisi ya namba ya ofisi ya Nairobi bakayetumirwa yonse bono kurwa burende tukakira egacheka basa 9 tukajiwake sinta iko bogori egakamara bapye katukumwakira gataba senjora ndi mapiri ntwalenge kwa ndobisi tole nari paka mambi batatu kataka ndobisi toba airport ire very clear tukara mobori yake kero monta kwere irali ne family ko garamia goseni numo ko garamia mune company agataba kera ite ta company oyini ne company ko garamia kurwari mpaka Kenya rende tukakira tukabeka tukanye ono una ya gete igole ni mambi bagasobi tukapata magwake sini saa ya saa 5 kanya kalisiwe sibakitayo kwa tukano ngo kwana bale singa njanya oli po sinza ata ya tabana tiaba kole tuakira saingi ha ingi bangi banyora ikawa ka saa 7 sana saa 10 tukamwakira sini sia ka kirate saa 12 saa 1 tukaka katakura akya tuakira saa hizo chikora saa 3 agatabana sengi tunaranga mangana ya talibu ya digamba namba yo monyene company ne lietali company egere mu materi atwake besi mu Saudia mo basa kama tawsi na ba nande egere inu materi gakara mu materi ni ma tunaru montura arwanti yake bono inu mo materi go mo kole mo winki yako bateri wana bana tukakira katwa mata twakora tukakiro mugako yesini aganza bana aganza gotoira ni rabo bakabali simu manyeti kwanza ali simpena sikete company kale company ngetimu at company na ndali sikurwa ruete gali mama ndinali sana kongakira simi na kimama ndayokure kama te ya kotoko liwote go apart from yes yang right town siao ko chia sa chiete bono mugako yakabanga nali gutuma nyaka kali kuma umano kurama batebeti elieta tubwate ndio naruri bwate okay bono tukakira tukatari nanyere bono tukabani no yada no kumwira ngora senge moise kumarash nebe gaskurusi mugire kurwari kuche bono tukarua tukakei bono akaje tukamate bono nyatubati obisi kendo obisi bono kyatira na sesa kali bwati manyenga company kinande mukubo nimo agere ko je konyori oli ntumate soda kwanza agakira kanalira ndakataba nebuzi bono tikara abantu bari bara kora Ramadan kutati to 18 rende tukamwara wensi tukabandi kuna mwakira simi tukamutiga paka tukaza kumwakira tarehe 16 17 tukamatembore 18 mambi
igo kwaro siri into bya byonse bibiche bigenda ari tumanye nga tale 18 to 19 mu berengo chakore go chakenya gato tete korati go ikanganya bakore tumanya kwanda go ikaransa korengeria mangana ibona nuntige tukabalento kumatiga Tana mna tuwa matiga rembe kaba 18 19 20 tukajibatana kumwa keresi Kata nje ndo muruire ende Kenya to tamba na rule ward. Yo karanti kanti mukake mabo kimaka nyani njo nchi burunti ko likari uga digenda ali siriga ne ko genda. Ndo karano muntu kugeto wato chanja nando gokora buri goro. Before ataraje ukuna mangana kata yo wero kinali. Bara bari mbata nate kumaka zibaka matenga no ante toko echiba tinde kumo biro yoga. Akabakani akamateko lengana ne kemira kyaba gusintu mo biro tayo tinde kusiko ya we sabo ko teboya digo no ga santo ta tinde le mo biro ke Kenya iga pas sabo toli sibo mo biro ta ta enka ono lende bari bakana jese bakana no korate kwa kwana ngo bata bitori aga bagai kata lima ke ga baga ma ko kwa kesi baga ta ma ta kora ono tigeri ngo Tori mon or siasa chete ga cheta se ta ta ni nga ka go ser kurwa ka nda nga wana kweta so mo tajiri mo nga achiri choka ngo andra jibano ngo nchi watu mo ba go frutana kita chiri chibere tajiri choja sa cheta ta ne kora cheta ka bakamata o ya sa ruete ne ruate sisa ne ticket oyo mutangani bano ga rueta ga tige bintu biri ambora bino kata soyo kabe soyo kabe ka bapati mbaya kwero ono munaku bono linara ka wamanga jisana na jite ticket ya na gwikangira ni liguma kwa saini limo iro mobere asenge njomba etaine ono egen tege ka bantara anana finally bakatatenga karaga ne kama bingo ba tore report Iwan gue kira tukaganya kakak hamil nanti baca coba dia sini kalau mau suami Friday bakat sahaja bakat tu ni namanya ni kawan ani bakat sahaja foto jadi kawan tu kaya ke bica ya mak biara ni ya mau pas ni yo mau centi yo mau sabang seta kurkianya aiga ni dia tadi tamban bila temu wetere ini lakini ndi kimi kwanda bucyari gatuka cyari de bagatateye bona tsingi kiseka ko era mwanyu uruganya mpaka Monday to bayari cyu okay bona otite bona tukire tabo iko gwikira bona iganga igo mu agent na manyikaine n'abadosi bari mwakwane na baro buna kwa era abadosi bari mbamanyikaine na kibakuru kumpaka arenge kero kendo mongi no ekera arengari ona gwakire simia gotenga mwakone ngwetera nde mechando badosi abanko nchanda bare gusina arwarire nande gatinda kenda kara arwarite ere ndenga mutare batega kwire nyagitari se nje sende ngale tingo nyara batimba tuba so kuwika kwire nyagitari ere rase bare bakwire nyagitari gosanye bago sinyo kwa no mwachenti go Kenya gakiano bata namba yaye egara ne tuana nyagitari ilwa Mario otimo kirembe yale mbona na kala kuti kwantanga ngutari takiceri daga siante betimbe yande nyasango konye ngatiri ngo chande igo eri arwarite ne chitariki cyacho gocha gati abuna gwakirita gote na bwenire ntate gocha Kenya na kete tifo anga almost 3 months ya ta kuti mara ya ntate uru ya renga pakana inge biya bona kerenga kiyo wika gocha bono na bona ta chiti kwante na arwarite gocha kende ngere na hande no tare bono ne chitariki cyanga keta kwante gandu lichwe chugula bane skata kende agwasa kakwante biya tibwa timo chan na bwana ta chitariki kenche Kenya litukeria sirete maybe eri litukeria chiete gosira maybe eri monyorete report neri agwakirita akagotebi ngambu yande egati abwe duration ngaki yarenge ngana e wiki gosomotienye ya konyoe wiki cha almost 2 weeks 2 weeks ya kama ne bwese ba banye report nga ringo cha kukudunga na mo Kenya ikitale mbili kero kenda abantu mbali baturigerereti naende bono mbiyamo nasinga nchugwa kwanire kiagera information yekwabwate go yarenge detailed ntoye nyoreti mbiyamo nasinga nchugo tumanye
okogani kwao nkoroki abana ba mwabo mbare bari gokora egasi na barabwo naende abande bari chinsemo chiri baigure ng'o oyo mwabo osirire nonye mba iyo chinse chiri abari chinse isiko ya Kisii na Kenya. Or maybe okogani kwao nkoroki okiagera no tore nkaiga na bondo ching'anere gachete kwerigeria erinda abakonyere kirende Nyasaye ochikire komoire. Kora namna muroche family yere norigo. Igambole tingasaka kumugara gira ati angenda guchega tatana. Sanga nje tanyore kendegere twekonye tubekabana kinitwabya. Yes. Bono na kora kene ngatekiste kungamari baba. Akagenda rinde munachete bono gwikira ya bete bana gina gibona kiyo serikali rankonye. Na inuna station kira gimo bonkonya. Egere mna mwari ngo kira mo kira mbura. Igonga bese chinturo chikende pi bono munande ko tole bosana ne kile tikengora ko besa na ngo ko bese muntu naka. Waika bono no bwate details yande asare kobeka chibese gusina gutigerete information ya bukuru kare maybe okamanya. Bese chaya kirari kwenye korabe kari moigo. Na wana kana ruat na kitne kitana rambe kitu 100,000. Isa kikandu sinya kitari kana kitanga kwa operation kabla musto. Nichi basi katika bronch cha almost 200. Na ile aseme sana bairi bakankonye bakamendikira sinde ngarunya kitari ngacha ekagera bono nde moja kunandira. Siko babone ya bagera abantu bayitari gasemenyete. Na bagenda konsira n'abana bane mpaka bono kugira kanyanse mena tigaike nere bona bwatera bataba no nyochire tigabwatera bwari ndumako n'abana bae. Bono kugira na bono tuli nkagerete ngakweroreire ayagenderete ase familia yeiga ya Alice oyibondi gosirete Saudi Arabia. Onye kubwate bokonyi bonde bwensi tiga tubwaterane erinde erio torore ng'a musubati yo minto orure Saudi Arabia nande oikiregi gaiga asenchire ya masikani na asenchire bwenerete. Kisii Hot TV ntubwate group ya WhatsApp group ya ito egiye bwata abana baito bari chinse cheisiko Qatar, Saudi Arabia, Bahrain, nechinse chiri cha USA, koru Germany, koru UK, chinse chonspi echiora igwe chira sense yega. Kero kende naye naboraga ni komera na baramu nabamino. Mbuya koba se group ya bande. Enambe ya ito 0700169444. Enambe yo oko WhatsApp otome request ende tokobeke group eyo ekere kwanyororo bokongu nari tugukumanya bwango ngaye ningo nande ngaise ino nande ngayuruete. WhatsApp group yini gere yakero omuntu. Machiko tayo mane no kubwate manya gosoa ne group ya mashabiki ekere gwaso iroro kero kende kere kwanyororo bokongu mbare mogo itwa n'abadosi baino. Ekera kubutugirie biranya nabogo post ya reta tebinga ki ya no enara bono botuko umudosi one gangita ndochenga gumombo gocha kombera buya okonywe obuma bwa butarasira tigakobera aje bweka nyomba abwo okirete tubwati onde tubwati namba ya muntu onde kuru Kenya gigaiga ora akere gosoma text yo matebinga ki yaya na nyorre mechando gosengo itunde gosina asiekererwe gosichise nkondo machikare igo bono tome request ojo ine group ya ito onyora abamino nabora ikonyore nga enyombe yo bekira so kore mirimo oyonde more next yabo una bono etogote bunga musubati oyo nabwato yo mwaba kuru Kisii bari gokora emirimo nere twabwatiranire erikonyora soba igo tigankuganerie chinga gichingia naende share video yega erinde ritonyare komanya oboene ekegera omo agent nkori gware tonyare konyora omo agent oire to musubati yega chinse chiri chia Saudi Arabia nguru kroja sigichana gusendo kikakasungura magaye kamera dani keriga na baba kuru kuntu twakuganeirie chinga gichingia.